Kulula makhamandela kubacinezelwa akulohlambeleko ngakufelwa indlu yegagu nansinethwa ngengqiqo umphefumulo ngewubiyela xa unyuka entanjeni intshaba zotshela ulumi kungaqala ongazuyimela indaba zakho abantu bozingena ubuthunywa beyondliwani iyanetha ngezi zibongo siyaniyaleza elukhanyeni siyanisondeza ngale miyalezo siyanibhedesha kwiminyanya yekanukuxeqa ngena izikhweba nakukufeba makuphele lanko nokugeza ubusintsuku uzokongezwa ezidlumzi ziyekuhlekwa namayelenqa yekuphekwa kukuthakatha siyekusoleka inzala yezinyanya iyasweleka ile ngqobhoki iyabaseleka ngolwazi nengqiqi ingakhuseleka iliso lomphefumulo lingavuleka injebu nobutyebi zingabuyiselwa xa sinoyeka mpakamelwano kunye nokuchwenza kwiziyalo zoyise siyekutyesha kwintsana eselula siyekubhebha uvalelwa mlomo ungathethi kuthethwa uzobe ukutheni kumana ngoqeqo ungamagqwirha emana isileqa ngayuqamata sifumana ukuphepha umhambi inywaki ngibana ozodeda umhambi inywaki ngibana ozodeda amagu